Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Yie nyei mbuox se heuc Bienh Wuonh Doz. Ih hnoi yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, hnamv jienv Ziouv nyei waac yiem ih hnoi haih orn duqv mbuo nyei hnyouv, yaac haih ceix mbuo nyei sienx fim hlo faaux yiem Ziouv, bun mbuo lomh nzoih haih zaangv wuonv sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv nyei Ging-Sou se yiem Fi^lipv^poi Sou 4 zaang, yiem 1 yiemc mingh taux 7 yiemc. Fi^lipv^poi Sou 4 zaang, yiem 1 yiemc mingh taux 7 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zinh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Ziouv nyei waac yiem Fi^lipv^poi Sou 4 zaang, yiem 1 yiemc mingh taux 7 yiemc hnangv naaiv gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, yie za'gengh hnamv haic, jangx haic meih mbuo. Meih mbuo bun yie a'hneiv, bun yie orn-lorqc haic. Cien hnamv nyei gorx-youz aac, hnangv naaic meih mbuo oix zuqc kaux wuonv Ziouv. Yie tov Yu^o^ndie caux Sin^ti^ke, meih mbuo i dauh oix zuqc kaux Ziouv horpc fim dongh eix. Ziepc zuoqv juangc gong zoux nyei doic aac, yie yaac tov meih mbuo tengx naaiv deix i dauh m'sieqv dorn, weic zuqc ninh mbuo caux yie qaqv zoux kuv fienx nyei gong. Aengx maaih Ken^men caux zengc njiec nyei juangc gong zoux nyei mienh, dongh maaih mbuox faaux jienv ziangh maengc daan. Meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu zanc-zanc maaih orn-lorqc. Yie aengx gorngv nzunc, oix zuqc orn-lorqc maah! Oix zuqc bun mienh zieqv duqv meih mbuo zoux hnyouv suonc nyei mienh. Ziouv yiem fatv aqv. Maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei meih mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx. Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh zungv hnamv maiv zaaic nyei baengh orn, ziouc beu jienv meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, weic zuqc meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Bangc kaux naaiv douc Ging-Sou, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc dauh, kaux wuonv Ziouv. Weic haaix diuc mbuo oix zuqc gorngv taux kaux wuonv Ziouv? Se weic zuqc mbuo sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo maaih nyei maengc, mbuo tauv nyei qiex, Mbuo mingh nyei norm-norm dorngx, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic, yietc zungv mbuo bangc kaux Ziouv Tin-Hungh. Mv baac ziangh hoc jiex daaih lauh deix, mbuo sienx nyei jauv ndortv njiec, mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv yaac ndortv njiec. Weic zuqc yiem naaiv baamh gen maaih camv nyungc daaih nimc mbuo nyei hnyouv, nimc mbuo nyei sienx fim, nimc mbuo kaux Tin-Hungh nyei jauv, zoux bun setv mueiz mbuo piatv tin-dorngh guoqv, zoux bun setv mueiz mbuo ganh zuqc kouv. Weic naaiv, oix zuqc fingv nzuonx daaih bangc kaux Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh zoux maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, yaac zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, goux mangc jienv mbuo nyei orqv sin caux mbuo nyei lingh wuonh, dongh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, dorh mbuo mingh yiem tin-dorngh guoqv, se gorngv mbuo yietc liuz kaux ninh. Yiem Singx Nzung Sou 146, yiem da'3 yiemc kuinx jienv mbuo mingh, Meih mbuo maiv dungx kaux zoux hlo nyei mienh, maiv dungx kaux baamh mienh, weic zuqc ninh mbuo maiv haih tengx duqv. Ninh yietv dangx qiex ziouc nzuonx benx nie, dongh wuov hnoi ninh daav nyei za'eix zuqc mietc nzengc mi'aqv. Maaih Yaakopv nyei Tin-Hungh tengx wuov dauh maaih orn-lorqc. Se kaux Ziouv, ninh nyei Tin-Hungh, maaih lamh hnamv dorngx, dongh zeix lungh zeix ndau zeix koiv caux yiem naaiv deix gu'nyuoz nyei maanc muotc. Ninh yietc liuz yiem, ziepc zuoqv ei jienv ninh nyei waac zoux. Za'gengh hnangv naaic nyei, mienh muoz aac, mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo maiv haih kaux duqv baamh mienh. Se gorngv mbuo kaux baamh mienh nor, dongh ninh jiex seix nyei ziangh hoc ninh daav nyei yietc zungv za'eix caux ninh laengz nyei yietc zungv waac caux mbuo yaac fih hnangv nyei jiex nzengc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo maiv haih kaux duqv wuonv. Weic naaiv mbuo oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh, dongh yietc liuz maiv goiv yienc nyei Ziouv. Ninh laengz nyei waac ninh za'gengh oix zoux ziangx. Hnangv naaic, mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac gorngv taux kaux wuonv Ziouv jiex buo ginc. Da'yietv ginc, weic haaix diuc mbuo oix zuqc kaux wuonv Ziouv? Da'nyeic ginc, hnangv haaix nor haih kaux wuonv Ziouv? Da'faam ginc, kaux wuonv Ziouv nyei mienh nyei juoqc setv. Mbuo lomh nzoih juangc jienv gorngv mingh da'yietv ginc, weic haaix diuc oix zuqc kaux wuonv Ziouv? Yiem mbuo doqc jiex daaih nyei Ging-Sou, maaih camv norm dorngx haih dau gorngv weic haaix diuc mbuo oix zuqc kaux wuonv Ziouv. Mv baac yiem naaiv mbuo maaih nyei ziangh hoc se hnangv nyei. Hnangv naaic mbuo juangc jienv gorngv mingh i nyungc hnangv. Da'yietv nyungc weic haaix diuc mbuo oix zuqc kaux wuonv Ziouv, se weic zuqc mbuo juangc gong zoux. Ziouv nyei waac yiem da'1 yiemc taux da'3 yiemc gorngv jienv mingh, Cien hnamv nyei gorx-youz aac, hnangv naaic meih mbuo oix zuqc kaux wuonv Ziouv. Yu^ô^die caux Sin^ti^ke, meih mbuo i dauh oix zuqc kaux Ziouv horpc fim dongh eix, ziepc zuoqv juangc gong zoux nyei doic aah! Yie yaac tov meih mbuo tengx naaiv deix i dauh m'sieqv dorn, weic zuqc ninh mbuo caux yie qaqv zoux kuv fienx nyei gong. Baulo kuinx taux Fi^lipv^poi Zingh jiu-baang, lengc jeiv nyei maaih naaiv Yu^ô^die caux Sin^ti^ke, dongh ziepc zuoqv nyei juangc gong zoux, dongh caux Baulo juangc zoux kuv fienx nyei gong. Oix zuqc kaux wuonv Ziouv, oix zuqc horpc fim dongh eix, oix zuqc laanh tengx laanh, laanh zipv laanh. Weic zuqc mbuo maiv gunv yietc laanh yiem yietc norm dorngx, mv baac mbuo juangc yietc nyungc gong zoux, se juangc zoux kuv fienx nyei gong, dongh Tin-Hungh nyei gong. Weic naaiv oix zuqc kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz aac, Ziouv nyei waac yaac kuinx taux mbuo ih jaax hnoi. Mbuo oix zuqc kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo juangc gong zoux, mbuo juangc nduqc nyungc sienx fim, mbuo juangc nduqc dauh Ziouv sienx, mbuo juangc nduqc nyungc kuv fienx zunh. Maiv gunv yiem Meiv Guoqv, fai Taiv Guoqv, fai yiem Việt Nam, fai Laauh Guoqv yaac baac, mbuo juangc nyungc gong zoux hnangv. Se mbuo juangc sienx Ziouv Tin-Hungh, juangc zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim, juangc zunh dongh Tin-Hungh nyei njoux en bun lungh ndiev maanc mienh. Weic naaiv mbuo oix zuqc juangc jienv lomh nzoih kaux wuonv Ziouv. Da'nyeic nyungc weic haaix diuc mbuo oix zuqc kaux wuonv Ziouv, se weic zuqc Ziouv yiem fatv aqv. Ziouv nyei waac yiem da'4 taux da'5 yiemc gorngv, Meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu zanc-zanc maaih orn-lorqc. Oix zuqc bun mienh zieqv duqv meih mbuo zoux hnyouv suonc nyei mienh. Ziouv yiem fatv aqv. Fi^lipv^poi naaiv zeiv fienx se gorngv taux njien-youh nyei fienx. Njien-youh maiv zeiz yiem jienv dongh orn-lorqc baengh orn nyei dorngx. Njien-youh se yiem jienv dongh kouv, dongh buangh zuqc seix hnyouv nyei, mv baac maaih dorngx bangc, maaih dorngx kaux, yaac hiuv duqv ninh mbuo njien-youh yiem haaix dauh. Baulo kuinx taux Fi^lipv^poi Zingh jiu-baang, heuc ninh mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu Giduc zanc-zanc maaih orn-lorqc, weic zuqc Fi^lipv^poi Zingh jiu-baang coqv yiem jienv dongh kouv nyei ziangh hoc, aqc nyei ziangh hoc. Heuc ninh mbuo oix zuqc biux mengh bun maanc mienh buatc, maiv zeiz kungx longc beih, mv baac za'gengh yiem hnyouv maaih orn-lorqc, weic zuqc ninh mbuo kaux wuonv Ziouv. Liuz Baulo yaac maiv oix Fi^lipv^poi Zingh jiu-baang dingh njiec yiem naaic, mv baac aengx kaux jienv mingh, kaux jienv mingh, weic zuqc Ziouv yiem fatv aqv. Naaiv yaac fih hnangv nyei njaaux taux mbuo. Se gorngv mbuo maiv kaux wuonv Ziouv, taux ndaamv-jauv mbuo la'kuqv, taux ndaamv-jauv mbuo ziouc mingh dorngc jauv, taux Ziouv daaih nyei ziangh hoc mbuo ziouc bungx piatv mi'aqv. Setv mueiz bun mbuo ganh zuqc ndaam-dorng, setv mueiz bun mbuo ganh zuqc kouv. Da'nyeic ginc, hnangv haaix nor haih kaux wuonv Ziouv? Ziouv nyei waac yiem da'1 taux da'2 yiemc gorngv bun mbuo hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor cingx daaih haih kaux duqv wuonv Ziouv. Cien hnamv nyei gorx-youz aac, hnangv naaic meih mbuo oix zuqc kaux wuonv Ziouv. Yie tov Yu^o^ndie caux Sin^ti^ke, meih mbuo i dauh oix zuqc kaux Ziouv horpc fim dongh eix. Hnangv naaic, hnangv haaix nor haih kaux wuonv Ziouv? Da'yietv nyungc za'eix se oix zuqc maaih horpc fim dongh eix. Yu^o^ndie caux Sin^ti^ke juangc nyungc gong zoux, juangc nduqc dauh Ziouv fu-sux. Mv baac naaiv deix i dauh mienh sieqv maiv maaih horpc fim dongh eix, dongh diuc hnyouv. Hnangv naaic, hnangv haaix nor haih yiem jienv Fi^lipv^poi Zingh jiu-baang juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh? Yiem Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 27 yiemc, Baulo hnangv naaiv nor kuinx, Gauh longc jienv jiex, meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc zoux nyungc-nyungc puix Giduc nyei kuv fienx. Hnangv naaiv, maiv gunv yie duqv mingh meih mbuo naaic fai maiv duqv mingh, yie duqv haiz mienh gorngv meih mbuo sienx wuonv nyei, horpc fim dongh eix, dongh diuc hnyouv nzaeng jienv mbuo sienx nyei kuv fienx maiv bun ndortv. Liuz taux da'2 zaang yiem da'2 yiemc, Baulo aengx gorngv jienv mingh, Tov bun yie njien-youh taux daauh. Meih mbuo oix zuqc dongh diuc hnyouv laanh hnamv laanh, yaac oix zuqc horpc fim dongh eix. Maiv dungx zoux haaix nyungc weic douh ganh duqv longx fai ceng ganh hlo. Oix zuqc laanh caux laanh nyiemc zoux faix, funx mienh gauh longx ganh. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv maaih ceng-hlo, se gorngv maiv maaih horpc fim dongh eix nyei hnyouv, yie sienx gorngv juangc gong zoux nyei mienh maiv maaih haaix dauh bangc kaux Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc haaix dauh yaac funx gorngv yie ganh maaih cong-mengh, yie gauh guai, yie maiv oix muangx mienh. Hnangv naaic oix mienh kaux yie, oix mienh muangx yie hnangv. Nzaeng Tin-Hungh nyei njang-laangc, nzaeng Tin-Hungh nyei mengh dauh. Hnangv naaiv nor zoux, zoux bun lomh nzoih juangc jienv maiv kaux Ziouv Tin-Hungh, maiv funx Ziouv Tin-Hungh longc jienv. Nzuih gorngv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, nzuih gorngv juangc gong zoux, mv baac zien-zien nor zoux weic ganh. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh se maaih yietv maaih nyeic nyei. Ziouv Tin-Hungh maiv maaih la'nyauv nyei jauv. Weic naaiv, kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc maaih horpc fim dongh eix, dongh diuc hnyouv. Da'nyeic nyungc za'eix bun mbuo hnangv haaix nor haih kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh, se mbuo oix zuqc yiem nyungc-nyungc bangc Tin-Hungh. Ziouv nyei waac yiem da'6 yiemc gorngv, Maiv dungx weic haaix nyungc guaa hnyouv. Oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei meih mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx. Hnangv yiem jiez gorn mbuo duqv gorngv jiex daaih, mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei hnyouv hnamv, Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic, mbuo mingh nyei norm-norm dorngx, oix zuqc bun Tin-Hungh gunv nzengc. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo yiem naaiv seix zaangc, maaih nzunc mbuo duqv njien-youh, maaih nzunc mbuo buangh zuqc aqc, maaih nzunc mbuo duqv longx, maaih nzunc mbuo yaac buangh zuqc ciouv. Mv baac maiv gunv duqv longx fai duqv ciouv, yiem jienv njien-youh nyei dorngx fai youh nzauh nyei dorngx, mbuo oix zuqc nyungc-nyungc bangc kaux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv nyei waac mbuox mbuo, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Jangx jienv oc, Ziouv nyei waac mbuox mbuo gorngv, yiem nyungc-nyungc sic, se maiv gunv mbuo yiem jienv njien-youh nyei dorngx fai yiem jienv aqc nyei dorngx, mbuo oix zuqc daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei mbuo qiemx longx nyei tov ninh tengx. Naaiv se yietc nyungc nqaengc nyei bun mienh haih mangc duqv buatc yietc dauh mienh za'gengh kaux Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc ninh yiem maanc sic ninh bangc kaux Ziouv Tin-Hungh. Naaiv fih hnangv nyei njaaux taux mbuo, maiv zeiz kungx dongh naanc zingh, kungx youh nzauh mbuo cingx daaih lorz taux Ziouv Tin-Hungh, dongh njien-youh nyei ziangh hoc mbuo la'kuqv Ziouv Tin-Hungh mi'aqv. Buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc youh nzauh, daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh tengx. Mv baac yiem jienv njien-youh nyei ziangh hoc mbuo maiv maaih waac laengz zingh Tin-Hungh. Zaah mangc gaax, mangc gaax mbuo nyei maengc corc maaih hnangv naaiv nyei fai? Njien-youh nyei ziangh hoc mbuo la'kuqv Ziouv Tin-Hungh, mv baac buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc youh nzauh, nyiemv jienv, gueic jienv daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, naaiv nyungc maengc horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei fai? Naaiv nyungc maengc yiem maanc sic bun Tin-Hungh zoux Ziouv, yiem maanc sic bangc kaux Ziouv Tin-Hungh nyei fai? Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv i ginc jiex daaih. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Hnangv domh koiv maaih domh mbiungc nziaaux mbuonx daaih, dauh dauh baamh mienh zungv buangh hnangv naaiv. Buangh zuqc naanc zingh hnangv domh mbiungc nziaaux mbuonx wuom, maaih maaih haaix dauh haih tengx duqv yie. Maiv dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh maiv jienv mbuo, benx Ziouv daaih tengx hnyouv maux nyei mienh. Gan win nzuonx daaih kaux Ziouv Yesu nyei en, bun Tin-Hungh ganh dorh mbuo nyei maengc. Kaux mbuo nyei Tin-Hungh, kaux mbuo nyei Yesu, Ziouv se dongh domh mbaengx buonv haic. Yesu dongh Tin-Hungh, Ziouv ganh dongh domh qaqv, tov bun qaqv yaac zoux tongx baaix ngaengc jiex. Yangh naaiv diex, yie ganh nduqc dauh maiv zuqc mborqv jaax, weic Tin-Hungh maaih lingc hingh jiex daaih nyei qaqv zorqv zuiz, tov Ziouv caux yie dongh yiem. Ziouv Tin-Hungh mangc jienv mbuo, benx ziangh daaih tengx hnyouv maux nyei mienh, ganh win nzuonx daaih kaux Ziouv Yesu nyei en, bun Tin-Hungh ganh dorh mbuo nyei maengc. Kaux mbuo nyei Tin-Hungh, kaux mbuo nyei Yesu, Ziouv se dongh domh mbaengx buonc haic. Yesu dongh Tin-Hungh, Ziouv ganh dongh domh qaqv, tov bun qaqv yaac zoux dorngc baaix ngaengc diex, yangh naaiv diex, yie ganh nduqc dauh maiv zuqc mborqv jaax, weic Tin-Hungh maaih lingc hingh jiex daaih nyei qaqv zorc zuiz, tov Ziouv zoux yie dongh yiem, tov Ziouv zoux yie dongh yiem. Mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv muangx haiz yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Naaiv diuh nzung nyei hoc-dauh, Kaux Mbuo Nyei Tin-Hungh. Taux naaiv mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv gorngv mingh da'faam ginc, kaux wuonv Ziouv nyei mienh nyei juoqc setv. Hnamv nyei mienh muoz, se gorngv mbuo sienx Ziouv, mbuo gan jienv Ziouv mingh, mbuo nyei sienx fim maiv tuix bouc, mbuo zanc-zanc kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh, sienx gorngv mbuo mouz dauh mienh nyei setv mueiz za'gengh duqv longx duqv baengh orn. Yiem ih hnoi mbuo doqc nyei Ging-Sou zoux gorn-ndoqv maaih i nyungc longx haic bun taux kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Yiem da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc Ziouv nyei waac gorngv jienv mingh, Cien hnamv nyei gorx-youz aac, hnangv naaic meih mbuo oix zuqc kaux wuonv Ziouv. Oix zuqc kaux Ziouv horpc fim dongh eix, ziepc zuoqv juangc gong zoux nyei mienh, dongh maaih mbuox faaux jienv ziangh maengc daan. Weic naaiv mbuo kaux wuonv Ziouv nyei mienh da'yietv nyungc mbuo duqv nyei se mbuo duqv maaih mbuox yiem jienv ziangh maengc daan. Mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo yiem haaix norm guoqv, mbuo benx haaix fingx mienh, mbuo maaih mbuo nyei mbuox yiem jienv guoqv jaa guoqv zaangc nyei daan. Mbuo sienx Ziouv, mbuo benx haaix norm jiu-baang nyei mienh, mbuo nyei mbuox yaac duqv maaih yiem jienv wuov norm jiu-baang nyei daan. Mv baac gorngv taux ziangh maengc daan, maiv zeiz dauh dauh nyei mbuox haih duqv yiem jienv ziangh maengc daan, mienh muoz. Yiem naaiv baamh gen meih maaih mbuox yiem guoqv jaa guoqv zaangc, meih maaih mbuox yiem jienv haaix norm jiu-baang nyei daan nyei. Naaiv maiv bun cing gorngv yiem wuov tin-dorngh guoqv nyei ziangh maengc daan yaac maaih meih nyei mbuox. Oix maaih mbuox faaux jienv ziangh maengc daan, se za'gengh oix zuqc nyiemc zuiz, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh bun daaih nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu Giduc, zipv Ziouv Yesu Giduc zoux Ziouv, ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax, gan jienv Ziouv Yesu Giduc nyei zaux-mbiec mingh, maiv hungh huotv, maiv tuix bouc, maiv huin cuotv zaaix fai huin cuotv mbiaauc. Kungx oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu Giduc, yangh gan jienv Ziouv Yesu Giduc koi daaih nyei jauv, dongh siang-jauv, dongh ziangh jienv nyei jauv. Hnangv Hipv^lu Sou 10 zaang 20 yiemc gorngv, Yesu weic mbuo koi siang-jauv, dongh ziangh jienv nyei jauv, se ninh koi tong mbaeqc gaengh ndie bun mbuo gan naaic mingh. Mbuo ziouc haih duqv bungx laangc nyei mingh nitv fatv Tin-Hungh, haih duqv mingh taux tin-dorngh guoqv. Weic naaiv, yiem da'faam ginc mbuo juangc jienv gorngv kaux wuonv Ziouv nyei mienh nyei juoqc setv, se mbuo duqv maaih mbuox yiem jienv ziangh maengc daan. Hnamv nyei mienh muoz, tov zaah mangc gaax ganh, ganh nyei mbuox duqv fiev yiem jienv ziangh maengc daan mi'aqv fai? Se gorngv zien sienx Ziouv, yaac zien kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh hnangv ih hnoi mbuo gorngv nyei nor, sienx dingc gorngv ziangh maengc daan maaih mbuo nyei mbuox. Tin-Hungh oix goux jienv, beu jienv, Maiv maaih haaix dauh haih daaih sortv mbuo nyei mbuox guangc duqv. Naaiv se yietc laanh mienh zien sienx, zien kaux Ziouv Tin-Hungh duqv nyei fuqv. Kaux wuonv Ziouv nyei mienh nyei juoqc setv, da'nyeic nyungc duqv se duqv Tin-Hungh beu goux jienv. Ziouv nyei waac yiem da'cietv yiemc, Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh zungv hnamv maiv zaaic nyei baengh orn, ziouc beu jienv meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, weic zuqc meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Mbuo yietc laanh mienh, se mbuo nyei nqorngv-famv caux mbuo nyei hnyouv naaic benx longc jienv jiex. Se gorngv mbuo nyei nqorngv-famv maiv benx, fai mbuo nyei hnyouv maaih youh nzauh, mbuo yiem ndau ziouc mv maaih baengh orn aqv ni. Maiv gunv mbuo ndongc haaix nyei butv zoih, mbuo yiem nyei deic-bung ndongc haaix nyei kuh yiem, mienh mbenc nyei nyanc hopv ndongc haaix nyei kuv, mv baac se gorngv mbuo nyei hnyouv maiv henh, mbuo nyei hnyouv maaih youh nzauh, mbuo hnangv haaix nor haih nyanc duqv kuv, hnangv haaix nor haih hopv duqv gaam? Weic naaiv mbuo za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh, dongh kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh mbuo duqv nyei buonc se duqv Tin-Hungh nyei baengh orn, zien baengh orn beu ziux goux jienv mbuo nyei hnyouv caux mbuo hnamv nyei jauv, bun mbuo yiem maanc sic, mbuo yiem norm-norm dorngx maaih njien-youh, maaih lamh hnamv dorngx, maaih ndau kaux dorngx. Weic zuqc mbuo kaux wuonv Ziouv, weic zuqc mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Ziouv Yesu gorngv, Yie liouc baengh orn bun meih mbuo, se yie ganh nyei baengh orn yie ceix bun meih mbuo. Yie bun nyei maiv hnangv baamh mienh bun nyei, maiv dungx nzauh faanh yaac maiv dungx gamh nziex. Naaiv nyungc baengh orn maiv zeiz yiem baamh mienh daaih, se yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv mbuo baamh mienh maiv haih hnamv duqv zaaic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun naaiv nyungc zien baengh orn mbuo, goux jienv mbuo nyei hnyouv caux mbuo hnamv nyei jauv, bun mbuo yiem maanc sic mbuo maaih baengh orn, maaih orn-lorqc, weic zuqc mbuo kaux ninh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh.